Tab tom txhiab nqaij noj lawm, hnub no txhiab ob tug qaib txhiab ntawd na. Tus ob plees roj daj rhuv no thiab plees kua txob ntau ntau. Ib ntsis ces xyoo txhiab ntag na. Twb nqa ib tug txhiab lawm tshuav ib tug na. No ces noj nqaij qaib txhiab ntag no na. Ces npaj tom ko. Hnub no ces txhiab nqaij noj ntag na. Tus qaib loj li loj no tab tom nqa txhiab no. Tshav ntuj kub dhau lawm thiab pom tsis meej li na. Tab tom rau taws tom no ces txhiab na, daj rhuv xwb na, plees tus daj rhuv lawm. Tom no, tom no lawv twb txhiab ib tug tom no thiab. Tshav kub li na, hnub nyob hnub ces hnub so lawm ces mus txhiab nqaij ntag na. Tab tom ub cas tus tom no yuav poob no tsis yog na. Cas zoo twb yuav poob na. Tshav ntuj kub kawg li. Ob tug ne tiam sis mas kub dhau thiab. Ces kuv nrhiav niag pas hlau coj los tav na, niag pas me me ais na, coj los tiag zoo tiag nqaij. No ces tab tom txhiab nqaij no, ob tug qaib nkaus txhiab noj ntag na, hnub no hnub nyob xwb ces seb nej tus ntawm no tab tom nqa pas txhiab. Ntsis siav mas ntxim qab kawg ntag na. Nqaij mas daj li daj tiag na, nqaij qaib no na, siav tam sim no ntag na. Hnub no ces txhiab nqaij noj lom zem ntws, ib ntsis mas seb muaj leej twg qaug npias ntag. Hnub no cia kuv zov npeb xwb ces nqaij kub li kub txav tsis ti li as. No ntawm qhov chaw peb hauj lwm na, peb hauj lwm nyob tim no na, nyob tim no tab sis mas hnub so tsis hauj lwm ces sawv daws nyob xwb ces tuaj sib yaum tuaj txhiab nqaij noj ces yuav tau ob tug qaib no los txhiab noj. Ob tug qaib no mas yog yaj kaj npoog no na, tsis paub tias lus Hmoob es qaib toj siab no los tsis yog. Siav kiag li no ne. Tej niam tub yog tab tom nqa los yuav txhoov no ob tug dua ntawd, siav kiag. Thaij thaum siav thiab, nqaij siav ne, rau tab tom yuav noj no ne. Haus cawv ntag, haus npias thiab, ob hwj cawv txawb tom no, haus npias txawb pawg lug ntawd thiab. Thaum kuv, thaum txhiab mas kuv tib leeg tab sis noj mas coob tas tas. Zaum pawg lug ntawd tos ntej. Tag xwb siav. Ob phaj no mas ib phaj ib tug ib phaj ib tug na puas tas na, tab sis ho tus no ces hau. Qhov no cov qaub na. Lom zem ntws xwb, tuaj nrog peb noj na sawv daws na. Leej twg nyob ze mas tuaj noj na. Ub, muaj aub nyob tej no noj sim thiab. Nej tsis tuaj ces aub nrog peb noj li ntag ho. Aub nyob qab rooj noj pob txha li xwb ntag. Hnub no nyob ces npaum no xwb na. Tus nyob ze ces tuaj nrog peb noj koom ua ke thiab lom zem na. Lawv noj ntag ne. Pub tej mas ka na.